Sorry, nou konvok zot a short notice e enn ler pa normal, 3 er, me se laktialite. E o moman kot nou konvok lakonferans de pres, evidaman, nou ti pou demann latet de Dayal, me ena bann devlopman, me li pa sanz gran soz de nou pwennvi. Parski de nou pwennvi, Vishnu Lutchmeenaraidoo e Raj Dayal bizin ale kom minis. Dan le ka de Raj Dayal, lepei, sa kantite lapel telefonn mo'nn gagne depi gramatin la, me lepei vreman sou le sok. Apre ki'nn antann seki'nn tande, seki li'nn deklare e ki finn pase lor radio. Mo felisit bann zournalis e bann radio pou zot kouraz e pou zot profesionalism. Me lepei veritableman sou le sok depi se matin. Sennla la zame inn ena sa. Tann bann kiksoz koumsa an direk. E li sokan e ekeran. Mem ena enn santiman de degou atraver lepei, hein, depi se matin. Selman anmemtan, ena tout sort de menas e de demars depi yer pou sey etouf sa zafer la. E pou kontigne ena. E mo tenir a exprim mo kondanasion pou sa tantativ meprizab de Dayal de donn enn kouler kominal o fet ki li'nn bizin step down. Jugnauth ki'nn dimann li step down. Parski, kouma mo pe dir, tou dimoun inn soke seki nou'nn tande depi se matin la. E li oze sey donn sa enn kouler kominal, tipik de Dayal. Alor, li vinn zwe lor le nom du businessman ki dan sa zafer la, vinn sanz so nom, alor, donn linpresion li apartenir a tel kominote, apre li vinn dir, be, so avoka apartenir a tel lot kominote, se enn fek. Selman Jugnauth pou pas dan listwar pou ki li'nn donn tiket e pos minis a Dayal, kan nou konn lepase de Dayal. Me listwar inn fini ziz zot. Inn demann li step down, inn step down. E la osi, kouma mo dir, meprizab. Me finn demann li step down, inn step down, li pena leswa. Me selman pourtan, dan ka Vishnu Lutchmeenaraidoo, Jugnauth pa dimann li step down. E pourtan, ena enn zafer ki nou'nn souzestime dan ka Vishnu Lutchmeenaraidoo. Se lefet ki enn ziz inn trouve ki ena enn prima facie case e inn lev le sekre banker lor Lutchmeenaraidoo. Enn minis de finans ki'nn gagn enn pre ek enn labank ki finalman tom sou so responsabilite, e enn ziz, swadizan Jugnauth, kan ena prima facie case, bizin step down. Dayal inn step down, me Lutchmeenaraidoo ti bizin fini step down, oubien revoke. Parski mo redir, nou pa souzestim lefet ki enn ziz inn trouve ki wi. Pou ki enn ziz lev le sa, permet l'ICAC konn tou le detay banker, lev le sekre banker lor enn minis de finans sortan. Ki sa ve dir sa? E Jugnauth gard li la kom minis. E le minis an kestion, le minis de finans an kestion, inn pran sa pre la dan enn labank ki depann finalman de so prop minister. E ki zordi enn ziz lev le sekre banker. Me sa mem ase pou fou li deor, step down, fou li, li boukou pli grav ki Dayal. Dayal zame inn ena enn zafer koumsa an direk. Sa se le kote extraordiner. Me seki Lutchmeenaraidoo inn fer, e ki li'nn fini kondane, piske se le Konsey de Minis ki'nn refer zafer Pailles, le proze Domaine des Pailles, inn refer li a l'ICAC, e lot kote, l'ICAC pe ankete e finn lev le sekre banker lor so pre de 44 milion ki li'nn pran avek State Bank of Mauritius. Se poukwa le de bizin ale. Enn inn oblize step down, lot Jugnauth pe per pou demann li step down oubien revok li, me le de bizin ale imediatman. E lerla, nou, nou pou kontigne swiv pou gete si pa ena cover-up ou non de kote de l'ICAC e de lapolis dan le de ka. E nou pou kone pli divan konbien lezot ka parey ena apar Lutchmee Raidoo e Dayal. Nou pou kone pli divan. Bader limem li sit kat non. Menas plier, menas pou ale, pik so kriz, menas pou ale, parski li pe rod manz sa kat la, pa pe les li. Non, kot nou inn arive, papa? An tou ka, mo adres osi enn lapel a bann zenn. Napa sed o degou. Ena de kwa? Kan nou get Lutchmee Raidoo, kan nou get Raj Dayal, kan nou get tousala, ena de kwa de sede o degou. Me mo demann bann zenn, napa sed o degou. Ena politisien prop e ena parti politik prop. Aster nou, nou pe dir sa de la bizin ale. Me kouma zot kone, o nivo bann proze, le proze de pay, Domaine des Pailles, inn frozen, apre ki le Konsey de Minis inn refer lafer a l'ICAC. Tre bien, me bizin freeze sa proze Heritage la osi. Bizin freeze sa proze la. Li pa prioriter. Dan lepei, kat kwin pei, personn pa trouv sa proze la prioriter. Pe al delavan san apel dof, san apel de kandidatir, pe swazir le konsiltan ki pou gagn de milion e de milion kom fees. Finn swazir, pa pe, finn swazir le konsiltan san apel de kandidatir, san apel dof. E ziska zordi, nou pa kone sa konsiltan la, lor ki poursantaz li pou travay. Konbien milion pou rant dan so pos e pou partaze avek ki? Tousala nou bizin kone. E tousala nou pou kone an tan e lie, hein. Se poukwa mo demande, non selman sa de la bizin out, bizin ale imediatman sa de la, me osi, apre ki finn freeze le proze pay, freeze le proze Heritage City, so-called Heritage City. Mo azout evidaman enn expresion de sinpati total du MMM, solidarite total du MMM avek la Belgique e le pep belz. La, se enn dram. Li orib. E se pa selman Lerop ki pe soufer. La, ena kelke zour de sela, la Côte d'Ivoire inn sibir enn atanta ki viz so lindistri touristik, parey kouma Tunizi. Fer bann dega terib. Donk, nou exprim nou sinpati, nou solidarite avek tou bann pei ki pe soufer, e la, la Belgique, se enn dram. Nou exprim nou solidarite total avek le gouvernman e le pep belz a sa moman bien, bien difisil ki zot pe traverse la. Mersi. Anfin, preske 3 minit. Selman mwa, kontrerman a Dayal, zot pou gagn tou letan poz tou kestion ki zot anvi. Wi, si nou kapav revinn lor Dayal e Lutchmee Narraidoo. Kanmem, Dayal ki dir ki se enn konplo pou anpes li travay. Me ou ena letan perdi ekout enn bourik koumsa, ou? Non, li pa'nn dir sa dayer. Mo krwar sa, ou Lagazet Feminin, li pa'nn dir sa, li'nn dir pou destabiliz gouvernman. Pa mem zafer. Sa osi petet, me pli grav, se ki swadizan se enn konplo pou destabiliz gouvernman. Me ki Jugnauth enn mari destabilizater, sa. Jugnauth, li dir li grate. Non, be sa nou kone. E kouma mo pe dir ou, non selman li dir enn inbesilite koumsa, kisannla pou krwar li? Me li donn li enn kouler kominal. Sa bann, Lil Moris, enn laont ki enn Raj Dayal finn minis depi dernie eleksion. Wi. Panse Dayal ti pe depite kom depite osi? Sa, li pran so responsabilite. Mwa, mo pa an faver, kot Moris inn arive la, mo pa an faver bann eleksion parsiel. Si ena eleksion parsiel, evidaman, nou pou la. Me, papa, kot inn arive la, nou tou kone, mo pou evit servi lemo pou ki pena enn tralala dan sertin milie, me nou tou kone pei la inn mir pou boukou plis ki eleksion parsiel. La kot inn arive la, Donk, ou pe demann eleksion zeneral? Ou pe ki servi sa mo la, mwa, mo pe dir ou, pei la inn mir pou sanz gouvernman, papa. Li telman kler. Pei la inn depas mir. Sa koler ki ena deor la, pou fini mal sa, hein? Sa pe monte, monte, monte deor, me dimoun ki oule viv lor enn lot planet, li kapav. Me sinon, ah, papa. Wi. Ok, alor, wi. Ki so bann koleg dan gouvernman pe soutenir li? Kisannla, Dayal? Wi, ena boukou fouka dan gouvernman. Avan pe sou. Ena swisider, ena fouka, ena ki kapav koz mem koze ki li lor radio. Fode ou kouyon koumsa. Ki sa? Boug la, li seki li ete, me li kouyon osi. Me nou a gete ki ena deklarasion solidarite la. Antouka, pa mal, hein? Sa ve dir ki 2016 pou lane di MMM, e sa bann problem osin di gouvernman la, finalman, pe tourn a lavantaz di MMM. Ah, me ou dekouver Lamerik. Mwa, mo pa pe dekouver Lamerik, mo dir ou fran. Mo ti kone, gete, mo ena lexperyans, mo pa krwar mo konn tou, e mo pa fer plezir a personn. Me mo ti kone ki sa 2016 la, pou lane, enn lane tournan, enn lane di MMM. Li ti ekrir dan le kondision. Kan ou get sa lekip ki Jugnauth inn prezante kom kandida, ou get sa lekip ki inn eli par aksidan, gras. Mo'nn fatige dir, omwin met enn stati pou Navin Ramgoolam lor Laplas di Ke, zot inn eli gras a Navin Ramgoolam. Omwin fer enn stati, remersie li, zot inn eli, zot inn eli par aksidan. Mo ti kone, mo lexperyans li dir mwa, sa lekip la, de kandida, answit de minis, me nou oblize al a la katastrof. Li ena petet enpe pli vit ki mo ti prevwar. Me pe gagn koudme ar Lutchmeenaraidoo, pe gagn koudme ar Dayal, mo fer. Me mo ti prevwar, sa mem pe arive. E si sa kontigne koumsa, e ki Jugnauth kontigne akros li, biento petet pou ena enn sel minis. Anerood Jugnauth, premie minis e minis de tou e de rien, an atandan ki so garson. Fer mwa ankor, enn pei kapav roule koumsa. Lanket dan Leta, eski ou pourri dir ki pena konfians dan Leta? Mo'nn fini dir, nou pa sanz sanze, nou. Nou pena konfians dan ICAC, nou pou vey ICAC bien ki li fer, ki li pa fer. Me nou pena okenn konfians dan ICAC. Pa parski nou pa kontan zot figir, zot ki dir zot pa get figir. Nou, nou get figir. E pa akoz nou pa kontan zot figir, akoz le record de l'ICAC sou Ramgoolam dabor e pir depi sa nouvo gouvernman la. Pir. Me par rapor ki sa telman ki fer, bon, nou koumans ekoute taler la ki, voilà, ICAC bizin tir. Li kler ki kes la clear cut. Me seki nou trouve dan lepase pous mwa lamefians. Mem lapolis zordi. Ou pa bizin demande si ena enn lanket, me kisannla ki fer lanket la? Non, Lil Moris, se enn gran bel zem, boukou dimoun pa realize dan ki bel Lil Moris ete. Ki ditor Ramgoolam inn fer nou bann institision depi 2005, e la, depi dernie eleksion, Jugnauth pe fer plis ditor a nou bann institision ankor. Plis! Zafer bien, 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 bien serye. Ou realize la, latet de l'ICAC, ena enn sef de departman, ou pa trouv bann komik sa bann la? Ou ena enn ti kandida rate, enn ti madam, ki ti demisione, li revini parski Anerood Jugnauth ti dir li, "Repran to let." "Wi, wi, papa, mo repran." Sa latet de l'ICAC, ek enn bon boug, mo'nn fatige dir sa, kouma dir sa, zot pa mete, Bolom Kiran. Mo bien kontan li. Enn boug onet. Ti enn bon ofisie de polis, ti enn bon sef NIU. Me se plas, non, se pa NIU dan l'ICAC. Enn pake lezot travay li kapav fer. Enn boug konpetan, enn boug onet, enn bon boug. Me pa ICAC. Me l'ICAC, vwala seki li ete zordi la. Enn sef de departman. E dimin, si zame zot nom kikenn, sa sef de departman la revinn sef departman, savedir li rekour sou sa board la. La, pou lemoman, li pe, pa touzour bann fou. Pou lemoman, se enn ti baba, enn ti zenes. Fami ek baden, enn ti baba. Sa kou la, li prezid l'ICAC, silvouple. Li ki ena lopinion lor sa madam la, mo bliye so nom. E si dimin zot nom kikenn, li re ale, li revinn sef de departman, li. E kapav roul enn pei koumsa. Ou gagn lide donk OPN2 la, non? Hein? OPN2 koumans. Mo ena enn dezeri. Zordi, yer, mo ti kapav koz lor Lutchmeenaraidoo, me zordi, mo al lor Layal. E dimin ki ena? Dimin ki ena? Apre dimin ki ena? Donk, non, hein, nou fer joke, hein, li bon fer enpe joke dan lavi, me dan sa buzz kot Moris ete la, mwa, mo boulverse kan mo get sa buzz kot Moris inn arive. Bien. À la prochaine. Mersi. Samdi, e samdi, mwa, nou signal zot ankor enn ler etranz. Me akoz Pak, nou pe fer konferans de pres 10 er pou nou fer enn biro politik ki normalman nou fer lindi, me nou pa pou fer biro politik lindi, donk nou pou fer nou biro politik apre lakonferans de pres. Donk lakonferans de pres, 10 er samdi, olie de 11 er. E ariv samdi, nou al gete kisannla reste ankor. Kom minis, mo dir. Ok, thank you.